Адэкӏэ абы къыпищу нэщӏымрэ фӏэщхъуныгъэмрэ, нэщӏымрэ Аллаху Тэхьэлам зэрыбгъэдэтымрэ занщӏэу зэрызэпыщӏар мыбдежым дей зыми емыщхьыжу нэхъ нэрылъагъу щохъу. Нэщӏым теухуауэ гьибадэту сир жаӏэ, гьибадэт щэху жаӏэ. Ари гурыӏуэгъуэ ауэдэу щӏеджэр икӏи. Абы щытмэ, нэщӏ цӏыхум иӏыгъми имыӏыгъми зыщӏэр хэт? Алыхьым и закъуэ. Цӏыхур хуеймэ хэшхэну. Уеблэмэ мышхыу щытми, и нетыр икъутауэ щыту щытмэ, иджыпсту щыщӏэдзауэ нэщӏ сискъым жиӏауэ щытмэ, быдэу трищӏыхьамэ, и нэщӏыр къутэри ежьэжа. Аращи, ар ӏуэху щэхуу щытщ, Алыхьым фӏэкӏа нэгъуэщӏым цӏыхум къыдимыщӏэуи, нэщӏ исыфынур Алыхьыр фӏыуэ зи фӏэщ хъуара, быдэу а ӏиманыр зи гум илъра.